In this election, the DA is going to defeat the ANC. Inkokheli ye-DA umnumzana John Steenhuisen ithi iza kuliphumelela ngesininzi unyulo lukazwelonke noluza kusingathwa kulo nyaka. Iziko lemfundo ephakamileyo iCape Peninsula University of Technology lithi lenza konke okusemandleni ukuqinisekisa abafundi bayazifumana iindawo zokuhlala. Kwezemidlalo, iMamelodi Sundowns iqobisana ne-Orlando Pirates ngokufana nje kumdlalo we-PSL. Sinamkele kwiindaba zethu ngokufana nje yandamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotane Msonsondo. Inkokheli ye-Democratic Alliance umnumzana John Steenhuisen ibhengeze ukuba i-DA iza kuliphumelela ngesininzi unyulo lukazwelonke oluza kubanjwa kungekudala. OkaSteenhuisen ubesungula umqulu wezithembiso zalo mbutho kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli namhlanje, isixhenxe imiba ephambili equlethwe kulo mqulu. Nanjengoko lisitsho negwijo, inkokheli ye-Democratic Alliance umnumzana John Steenhuisen itshayelele intetho yayo ngokuqinisekisa bemibeli ngempumelelo engathandabuzekiyo kunyulo oluzayo. In this election, the DA isn't going to oppose the ANC. In this election, the DA is going to defeat the ANC. OkaSteenhuisen utsho isithi i-DA izayidudula i-ANC elulawulweni ngokuthi iqabelise iimfuno zabemibeli eziquka izigidi ezibini zamathuba engqesho. The DA's key priorities during the 2024 to 2029 term will be to 1. Create 2 million new jobs for South Africans. 2. To end load shedding in South Africa and end water shedding. Number 3, halve the rate of violent crime, including murder, attempted murder, and gender-based violence. 4, crush corruption by abolishing cadre deployment in favor of merit-based appointments and a capable state that delivers for all South Africans. 5, lift 6 million South Africans out of poverty. 6, triple the number of grade 4 learners who can read for meaning. And finally, 7, ensuring quality health care for all South Africans. Utshale ngelithi izakhiwo zomdibaniso zinembali eteketeke kodwa ngoku zijike zasisigqubu sokushukuqa amalinge okubamba amashishini abucala ngobhongwane. That the ANC created and executed the plans that have built the world's highest unemployment rate. They've unleashed from those buildings violent criminals on innocent people, and they used those buildings to capture the state. OkaSteenhuisen utsho isithi i-ANC mayigqithisele kwi-DA imizuzu yekomiti ebichophele umba wokuqeshana ngobuqabane i-cadre deployment kutsho njengoko ibigunyazisile inkundla yomgaqo-siseko. As you all know, the Constitutional Court has given the ANC until Monday to hand over their skellum cadre deployment records, dating back to the 1st of January, when Ramaphosa became the chairman. Lenkokheli kwamemelele umongameli Cyril Ramaphosa ukuba abhengeze usuku lonyulo kuba isithi bachazintambo beyi-DA belungele ukuhlangula eli lizwe. Kusenjalo i-DA ithi umsebenzi wayo kukuhlangula ilizwe loMzantsi Afrika kumgxobhozo wengxaki eli lizwe elijongene nazo. The DA is on a rescue mission. We've rescued the Western Cape. We've rescued many local authorities around South Africa from complete ruin. And now we want to start giving people the opportunity through their vote to rescue the rest of the country. Abalandeli balombutho ke nabo babeke ithemba labo kuwo ngokuhanjiswa kwenkonzo nokudala amathuba engqesho.
Eyona nto inkulu siyicelayo yi-service delivery nabantwana bafumane imisebenzi ingakhethi bantu. Sicela i-DA izokulungisa isombulule iingxaki zethu. I urge all the youth to engage with the talks, to engage with the parties, to find out which party you associate with, to find out their track record of transparency and accountability. Ukanti uNjingalwazi Lisiba Difo uthi iqela le-DA liyaluqonda ulawulo kwaye kungenzeka ibe ngowona mbutho okhulula eli lizwe emakhamandeleni. Wherever they govern, the DA, they govern well. They have acquitted themselves well. The rhetoric, the anti-rhetoric notwithstanding. Even the opposition parties, those who are opposed to them, they know, given a chance, they do better. If there is one party that can take us some distance, is this one. Kambe lo mbutho uthi ANC yona sele igevezela amadolo kakade oko kwafika umbutho i-MK. Inginginya yabafundi nethe yazibhaqa ilala ngaphandle kwengcango zeziko lemfundo ephakamileyo iCape Peninsula University of Technology ngenxa yengxaki ezoyanyaniswa nokungabikho kwendawo zokuhlala kule university. Abafundi bathi le yingxaki abajongana nayo minyaka le kwaye kungoku bafunela iziko lemfundo lingenelele ukusombulula le ngxaki. Abafundi basuka kwiindawo ezahlukeneyo kweli besiza kule university ngethemba lokufumana indawo yokufunda kwanaleyo yokuhlala. Kodwa kunamhlanje bazibhaqa bengodinga indawo kwaye belala ngaphandle kwamasango ale university ngenxa yokungabikho kwendawo zokuhlala. Kanti nabafundi bedyunivesithi yaseNtshona Koloni UWC bakhalisa imbono esifanayo nabafundi beCape Peninsula. For me personally, I've been waitlisted for like 3 years consistently, and the issue is that there's not enough information on what to do, on how to escalate your claims, on how to fix the issue that you have with admin. I've always been told that the administration is going to ignore demands, and until extremities are reached, they are not going to listen to you. Umbutho iRise Mzansi ungenelele kwesi simbonono sikhalwa ngabafundi besithi bathethe nabo basemagunyeni kwezi dyunivesithi ukuze kubekho indlela bakhawulelana ngayo ukuqinisekisa ukuba akho mfundi ushiywa ngasemva. At Rise Mzansi, after hearing that students have been outside for close to a week or so, we went there to assess the situation, and upon arriving we then decided to engage the management just to try and find out what could be an amicable solution to ensure that students for the night, even going further, essentially have some sort of accommodation. Kanti lowo uthethela idyunivesithi Cape Peninsula uthi emveni kweenzame zeenkokheli zabafundi zokuzama ukumisa umsebenzi wabo ukunceda abafundi bakwazile ukufumanela abafundi indawo zokuhlala. Ukwathi abasebenzi bedyunivesithi basebenza ubusuku nemini ukuqinisekisa into yokokuba wonke umfundi uyakwazi ukufumana uncedo. CPUT has made massive strides in placing hundreds of walk-ins into accommodation. The institution was overrun by thousands of applicants who arrived with no application for study nor residence. However, university management responded by putting together a team to manage the issue, and within a few days the situation has been brought under control. This week the Bellville Sports Hall was cleared of hundreds of squatting applicants, and eligible students were placed into accommodation around the city. This despite attempts from student leaders to derail the process. Le university ithi lehlisile inani labafundi abangodinga indawo kwaye bajonge ukuba bafikelela nakwabo bekancedwa. Kwiindaba zethu ku-Channel 163 noziphathelo Newsroom Africa, ndinguThembela Boy. Ingingqi eziliqela eKapa eNtshona Koloni zithi ziphila phantsi koloyiko kwaye zivakalise inkxalabo ngenxa yezinga eliphezulu lolwaphulomthetho okuze emva kweenkcukacha manani zolwaphulomthetho ezikhutshwe ngumphathiswa wamapolisa uMnumzana Bhekicele izolo nezibonisa mhlophe ukuba imeko imaqongo kweli. Eli zinga liphezulu lolwaphulomthetho kuthiwa luqatsele kumaphondo aquka iNtshona Koloni, iphondo laKwaZulu-Natal nelaseGauteng. Indawo yasemfuleni kumgama wekilomitha ezingama-30 kusuka eKapa kwaye yindawo yesibini kwilizwe lonke eqatseleyo ngolwaphulomthetho. Nangona kukho isikhululo samapolisa sethutyana esincedisana neso sikhoyo, kodwa abahlali kulo mmandla bayangcungcutheka ngenxa yolwaphulomthetho. We have a lot of challenges that are actually not attended to by the police. For example, first of all, our police station is actually far. We have to take a taxi to go there.
Ukanti kwindawo yogobityholo yaselwandle kudutyulwe abantu ababini ze omnye kubo wasweleka kwiiyure nje ezimbalwa emva kokuba umphathiswa wamapolisa ekhuphe iinkcukacha manani zolwaphulo-mthetho izolo. Eyona nto sinokhala ngayo yi-shortage yabona yesipolisa esinaso apha kulo mzi waselwandle, because asinayo amapolisa ashota kakhulu, and even isakhiwo akho sakhiwo sihlala apho kufanele uba kubekho amapolisa khona. Kummandla wase-Elsis River isekwaseso kwaye sithetha nje imilo yonqevu nokudutyulwa kwabantu zithande uqatsela kulo mmandla. Abahlali kwiindawo eziliqela eKapa bahlaba ikhwelo kwabakantsasana ukuba baphose umrhaji bangenelele ukuqubisana nolwaphulo-mthetho. Noxa eli liye liqaphele inyanga kaNovemba njengaleyo yokuqaqambisa ingxaki yokuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana, kodwa le ngxaki iyaqhuba unyaka wonke. Inenekazi uZizo Apleni oneminyaka engama-30 ubudala ngomnye wamaxhoba okudlwengulwa nosibalisela ngentlungu yokudlwengulwa nguyise ngokuphindaphindeneyo eselula kakhulu, ukanti sithanda ukulumkisa abo banentliziyo ezibuthathaka ngengxelo equlathwe kweli bali. Iinkcukacha manani zibonisa ukuba mnye kwabasetyhini abathathu othi abelixhoba lokudlwengulwa kweli. Umcelimngeni ngowokuba abatyholwa ngokudlwengula ababanjwa kuba amaxhoba esoyikisela ubomi bawo. Kodwa ke uZizo Apleni olixhoba lodlwengulo uthi ukuphumela ubala ngebali lakhe unethemba lokuba oku kuzawuncedisana neenzame zokutshabalalisa lo mkhwa. Ngonyaka ka-2001 ndina-7 utata ke acela ubana ngase ndiyofunda eMthatha kuba kukho izikolo ezibhetele kunezi zasezilalini apha edutywa. So ndahamba ke nyani ndayohlala naye utata, but ke ngoku ndithe sendiphayana ndifike phayana etshatile ndisithi ngumama ke lo ndihlala naye phaa endlini. Kwathi kuselapho ndafumanisa ubana kukho ininzi into eyenzekayo phayana, bayabethana, but mna ndingumntana bendicinga uba yinto enormal, and kaloku ndisuka okhuliswa ngumakhulu notamkhulu, ndikhuliswa ngeSwazi, and uyayazi uba umoshile uyabethwa. So I always thought xa besilwa bebo babini ukhona owenze into komnye, bayabethana, and ndakhula olo hlobo. Kuthe ke apho ke kuloo milo yabo ngenye imini balwa, umama wathatha iimpahla zakhe wemka, ndashiyeka notata ke ngoku. Kobo busuku ke ngoku utata wandidlwengula. Silinqambazisile ke bukele ligqiyazana ngeenjongo zokuxhobisa amanye amabhinqa. Sahamba sayemthatha sayoripota icase, and then on the same day wabe sebanjwa utata, but waphinda waphuma ke ngoku on bail. Kulapho ke ngoku yaqalisa ke ngoku yonke i-investigation, kwaqaliswa i-trial, but because of umthetho wase-South Africa ndaqala mna uyoma ecourt ngo-2011, into ndandiyiripote ngo-2007. Iziganeko ezikumila kunje zishiya umonakalo omkhulu emzimbeni nasemphefumlweni. It was like ingathi yibomb eqhushumbileyo bana okobe kusenzeka lento ebomini bam, and eyona emotion eyandifikela kuqala kukuziblame uba bendithulele ntoni na. So umntana yena kwaye kwathiwa mandenze like a medical abortion. Njengabaninzi ke mbukeli uZizo wakazalwa yedwa, ngoko le meko ibachaphazele kanobom nabantakwabo. I found out in 2019 when she made a Facebook post about her story, right? Ndothuka because zangithethwe lento, like we never found out, no one ever spoke about it. Kaphandle kokuba likhalipha negorhakazi kulo wasetyhini, uthathe onke lamava wadibanisa usiba nephepha, wabhala incwadi ngale ntlungu yakhe. My father raped me, lied to me, stole me from myself. Those are unforgivable, and I refused to forgive him for many years, only to find out I was destroying myself further. Kuthe ngonyaka ka-2017, I think, kwabakho a Me Too movement eyayisenzeka on Twitter, on social media in fact. So ndathi xa ndifunda ezaa story akwabikho mntu othetha about ukuhlukunyezwa ngutata wakhe. Ndabona ubana abantu abakayazi ubana utata uyakwazi uhlukumeza umntana wakhe. So ndaqonda uba mna as part of my healing journey mandithethe esam istory, maybe ukhona omnye umntu ozoncedakala. Kwiindaba zeChannel 163 oyiphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguthabile Makhaphela,
eCenturion eGauteng. Njengoko ifikelele esiphelweni ngomso iveki eqaphela ukuthintela ukuzibulala kwabantwana i-Teen Suicide Prevention Week ngelasemzini, umbutho i-South African Depression and Anxiety Group utyelele izikolo zaseGauteng ngelokuxhobisa ulutsha ngale ngxaki yokuzibulala. Isikolo sobugcisa i-East Rand School of Arts eDaveyton eKuruleni sesinye sezikolo eziye zatyelelwa ngulo mbutho. Umdidiyeli weendaba zethu Zuki Cetywayo senzelele ngxelo. ISADAG ithi kubalulekile ukufundisa abafundi nabantwana ngeligonqonqo ukuze bakwazi ukujongana nalo. It's really sad when we're hearing children as young as 9 and 8 who have died by suicide. So for us, going into schools and speaking to learners directly is incredibly important to help educate them around the signs and symptoms of depression, how to get help and how to help a friend. Ukanti usaziwayo unozuko njangase njengexhoba lesi sifo ucacise banzi ngokudakumba. Isikhathi futhi ke mina ngiyayenza kakhulu umbona umuntu isolate kakhulu umthola ukuthi nje ungathi udliwa umzangedwa akafuni ukuhlala nabantu kakhulukazi ifuthi bekade kuumuntu ojwayele ukuqhabalaka ayijwayele ukuba happy umbone eseseceleni ngesinye isikhathi uyamuzwa ngezinto azikhulumayo ngesinye isikhathi umthola ukuthi usiya self harm usefuna ukuyisika usefuna ukuphuza izinto ezifana namaphilisi futhi useyekile nezinto ezijwayele ukum-entertain izinto ebezimjabulisa akasazenzi ke manje. Otitshala bayayonwabela le nkqubo. We feel ukuthi even the performance yabo labantwana laba in terms of being assessed, they will be given a special treatment in school so that we know that even if they don't perform well, we know that, for example, there are a certain angles so that we believe that everybody can be in a position of achieving, but achieving indlela yabo nale inkinga lezi ebabanazo. Kambe abafundi bathi abazali abayiniki ingqalelo emingeni abajongene nayo. Kwamanye emakhaya kunokuthi kube khona ukuthi muzoletha inkinga thizeni bazothi hayi cha uphathwa ukukhula i-adolescent stage bebona ngathi uyadlala kanti ngempela udepressed ngempela udinga usizo. Ngiyacabanga ukuthi iprogram mhlambe ningeza once a month because it helps a lot because abanye like bagainile like bayahila because they've been bottling up for a long time. Iindaba zethu ku Channel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa ndinguzuki Cetywayo eBinoni eKuruleni. Kanti Thabile Makhaphela selengqangile neMozulu. Enkosi kakhulu ke badikela kwideska yakho enkulu nehlonipheka kakhulu kwideska yomqulu wendaba ndibudise nami kaloku kuwe mbukelo ozinzileyo apha ekhaya ndikwamkela kaloku kweliqonga lam leMozulu mna ke ndikuThabile Makhaphela umamthembu namhlanje nangomso nabo ubume beMozulu. Sivule ke eMzantsi Afrika ngokutsho ukubanzi kaloku iingxelo zethu zokuxhaphaka kaloku kokutshisa okuqatha eMzantsi Afrika kuphela nje le ke siye siyibize nge-heat wave khona kunokubhudla okuqatha kakhulu kwemimoya phaya ephondweni eMpumakoloni naphaya kooFixburg nje kuseni bayavuka kakuhle phaa nemimoya nje engephi kakhulu phaa ngokokuhamba kosuku umbukelo mekhaya maqondo wakho kaloku aphantsi nalawo aphakamileyo sivule phaya eMpumakoloni ko-Alvani kumantla ko-10 degrees ekuseni baqhube nosuku ngamashumi 33. Nanso ke bethi imozulu kaloku apha kumbindi eMzantsi Afrika elo phondo ke yiFreystata njengapha kaloku incam yalo phaa koVelcom ko-16 degrees ngexesha lasekuseni phaya barhuqe nosuku futhi ngamashumi 3 mbukeli ekhatshwa kaloku sisihlanu benjeje phaya ephondweni lethu lisentshona koloni njengapha kaloku umantla weli phondo Vredendal ngaselunxwemeni lihlabela umhlaba kamandi phaya elazulu ngamashumi 3 mbukeli ekhaya ekhatshwa siso isithandathu. Kunqambe dambukele ekhaya siyo kaloku iphondo lethu lilandela phaa kaloku lona eNorthern Cape njengaphaa kwiindawo ezifana naseKuruman kumantla eli phondo bevuka phaa ixesha lasekuseni ko-15 degrees baluqukubele kamnandi ngamafu njangepho lwasuku ka-37 degrees. Zebenjeje bona phaya futhi ephondweni mbukeli apho kaloku kuse-northwest ngomso futhi emva kwemini Rustenburg kwaphaya bevuka nje ekuseni kuye kaloku la 19 degrees balivalo lwasuku futhi ngamafu namathuba ntakanjezulu ka-38 degrees. Bethu lapho sikhoyo kulapha kaloku eGauteng nasilapha ke eRandburg njengaphaa koPretoria eTshwane bevuka phaya ekuseni ngo-18 degrees baluqukumbele balusongo lwasuku futhi ngamafu kwakhona futhi neendudumo zika-33 degrees. Kanti bona benjeje phaa kwiphondo likumantla apha eMzantsi Afrika lona ke liphaa kaloku eLimpopo phalaburwa bevuka phaya ekuseni futhi ko-23 degrees baluvale kamnandi lwasuku ngamafu kodwa bukela wabakha engephi phaya ka-37.
nathi bethina imozulu kaloku liphondo lethu kweliphaka kaloku lona empumalanga iindawo ezifana phaya iMiddleburg neziphaluka noko intlela imozulu phaka bevuka futhi ngo-16 degrees bayalisonga bukelela suku futhi ngo-31 degrees. Benje buke xa sivala imozulu yethu phaya kaloku ngephondo lokugqibela kwaZulu Natal amantla phaa koNewcastle ngo-16 degrees phaya ekuseni ngompukelo kwabo bahambe nosuku lwabo neentsizane zemvula zikhatshwa ku-30 degrees. Behlaka itshoke imeko apha kwam kwidesika imozulu mna ndingungoza ndikuthanda ndizenzi kangaka xesha lemiyole. Bukelo ngazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163 kamnandi nowethu.